Hodges mód an álín tá se céidir gur álín gur pactrítan a tá daoine féinteáil lena le agus gur álas mód a gceist agus tan hodges mód an sin am arcan tú é tá beidir bhfuil rud becás le héile ag an am chéarna tá an álín tá ionta agsúil tá stíl agsúil acu agus sin dá sfear le níomh. Bhíonn luithe dhearna gcónaí de se bí a hapú a dtíolann heilifógraíarta a éil ó dhéanana hálína dá. Ó hiú na landá leir na bhaí agus ó hiú cheantar na ggéaltarta go generalta agus ó hiú cidim éan go generalta tá lag tréan ó hiúnach na míarta dá. Agus má tá sa abaltar an álín haíonn cin agus go daoine abaltar luasíhir a éil as cinál as go dibre agus a go álíne rud maithetán. Agus má dúirt me ghlachan go dtíine deisebí agus i luithe bhrain a deise hapú agus a teansil an go álín hail leir a fphobal agus deis ionta an go bhfuil me dainn seo an ort agus go bhfuil me déanú ascaid áfagiúil ar a teispanta seo ag túús seaartain na reachtas sin a canan agus i luithe bhrain go bhfuir me de chuid.